Ашықәс ҿыц, ари агәырӷьареи аччареи аҳамҭақәа зцу ныҳәоуп. Еиҳараӡак ари аныҳәа аҵак ду амоуп зылшара ԥку ахәыҷқәа рзы. Аҟәа иҟоу Москва аҩны азал иазымкуа еизеит ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи. Иахьа ныҳәоуп дара рзы. Аԥсаӡ амҵан ақьачақьцәа имҩаԥыргон еиуеиԥшым арлахҿыхратә хәмаррақәа. Иара убас Аҵаа Бабадуи Асҭыԥҳаи ахәыҷқәа ирзыршон аҳамҭақәа. Ахәыҷқәа шәаҳәон, икәашон, ргәырӷьара рхы-рҿы ианубаалон. Есышықәсеиԥш, иара сынтәагьы ари аныҳәа амҩаԥгара ахахьы иагеит амобилтә еимадара Аҟәафон. Аилахәыра Аҟәафон азы даара акраҵанакуеит абас еиԥш иҟоу апроектқәа, избанзар дара уаҵәтәи ҳԥеиԥшоуп. Ахәыҷқәа зегьы ирҭахуп ацхыраара, ирҭахуп аҳамҭақәа, ирҭахуп ашықәс ҿыц азы дара рлакә, нас, аԥсҭазаара аҿы иҟаларц. Ахәыҷтәы реабилитациатә центр аиҳабы Лаша Папаа ахәыҷқәа рзы алакә аиҿкааразы ацхыраара ҟазҵаз аилазаарақәа рхаҭарнакцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Аусмҩаԥгатә иаҭааз Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа Аԥсны Ахада ихьӡала ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи иааиуа ашықәс ҿыц рыдиныҳәалеит. Ҳазегьы-зегьы абра иҟоу ишәзеиӷьаҳшьо агәабзиароуп, аманшәалара, аҭаацәаратә маншәалара. Абарҭқәа зегьы-зегьы Анцәа иншәаҭәеишьалак, егьи-зегьы нас имариоуп, ауадаҩрақәа зегьы риааира акырӡа имариахоит. Анцәа дуӡӡа дышәхылаԥшааит! Акыр шықәса ишыҟанаҵало еиԥш, зылшара ԥку ахәыҷқәа рзы аныҳәатә ҳамҭақәа еиқәнаршәеит Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны. Иара убас афонд ахьӡала ареабилитациатә центр аусзуҩцәа рааԥсаразы аԥаратә ҳамҭақәа ранашьан. Ҳара есышықәса иҳалшо ала, абра иҟарҵо еиҿкаарақәа роума, апрограммақәа роума, аҳамҭақәа рыла убас адгылара, ацхыраара раҳҭоит. Аха уи акәӡам, уи мышкы, шықәсык аҩнуҵҟала мышкы ҳгәалашәар, мызкы ҳгәалашәар уи ахәыҷқәа, уи акәӡам иаҭаху зегь раԥхьаӡа. Абарҭ ахәыҷқәа ҳара иаҳдыруазароуп есымша ишҳамоу, ҳәынҭқарра аганахьала даара ирацәаны ҟаҵоуп аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзын, аха аԥсуа жәлар, Аԥсны иҟоу ҳауаажәлар зегьы-зегьы иаҳдыруазароуп, ауалны иҳамазароуп абарҭ аҭаацәеи ахәыҷқәеи ацхыраара. Убри аҟынтәи изын сышәҭозар, ирыдысныҳәалар сҭахуп ҳаԥхьа иааиуа ашықәс ҿыц, ҭаацәала дула, хәыҷыла, ҳазегьы ишаҳҭаху, рызегьы ишырҭаху убас аамҭак ҟалааит. Иазгәаҭатәуп ари аҩыза аныҳәа амҩаԥгара зылшара ԥку ахәыҷқәа ирзаанаго агәырӷьара ҳәаак шамам. Убри аҟнытә урҭ рҭаацәа амҩаԥгаҩцәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит. Саид Џьарсалиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.